Ad yili Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yebɣa asmi yella d aselway n la JSK, yebɣa ad d-iheggi win ara yuɣalen deg umkan-is. Ɛla ḥsab ayen d-yewwi uɣmis Compétition, Mass Ḥanaci, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, rsent wallen-is ɣef Musa Sayeb akken ad yuɣal deg umkan-is. D ayen i d-yenna Musa Sayeb s yiman-is deg uɣmis-agi Compétition n wass n lḥedd 15 novembre 2020 di tewriqt taneggarut. Yenna-d Musa Sayeb, netta s yiman-is ur yeẓri ara ayagini armi d ussan-agini, imi s-t-id-yenna yiwen n umeddakel-is iwumi isemma Racid. Yerna yenna ayagi ad yili d ṣṣeḥ, imi iqerreb mliḥ, neɣ iqerreb aṭas ɣer Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi, am i t-yeḥseb am mmi-s. Meɛna akken teẓram, zzint tlufa ɣef Ḥanaci, ad t-iṛḥem Ṛebbi, armi ula d netta yettwakkes f uqerruy n JSK mbeɛd 24 iseggasen n leqdic f uqerruy n terbaɛt n la JSK, d aselway mbeɛd imi yella d amyurar di terbaɛt-akini. Muḥend Crif Ḥanaci yewweḍ leɛfu Ṛebbi ass n lǧemɛa 13 novembre 2020, u yettwanḍel di taddart-is Iɣil Tazart, ass n ssebt 14 novembre 2020. D tanḍelt i d-ḥeḍren aṭas n wid i t-iḥemmlen, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Belqasem Muḥend Saɛid, seg Tizi Wezzu.